Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгэ Амма эбэ үрдүгэр баар. Онон олохтоохтор үйэ-саас тухары баччаларга эбэлэрин кэтииллэр. Быйыл уу нуураллык, наҕыллык устуон дуу эбэтэр сүрэх бааһын көбүтэн, тыыллан-хабыллан туруон дуу билгэлии чинчилииллэрэ элбиир. Кэнники үс сылга Амма этэҥҥэ устарын ааһан орто ходуһа уутун таһаара илик. Ол эбэтэр уу таһыма 10 миэтэрэни аһардаҕына эрэ орто ходуһа уута тахсан, от өлгөмнүк үүнэригэр төһүү буолар. Оттон муҥутуур 11 миэтэрэни таһынан бардаҕына бөһүөлэккэ уу куттала суоһуур. Улахан ууга хаста даҕаны барбыт дьон буолан харбалаахтар айылҕа тугу да тосхойуон сөбүн билэллэр. Онон хайа да түгэҥҥэ өрүү бэлэм буолар туһуттан бу күннэр өһүллүбэт үгэстэринэн олохтоохтор күргүөмүнэн кумаҕы кууллуу тахсаллар. Харбалаахтааҕы үөрэх холбоһугун үөрэнээччилэриттэн, устудьуоннарыттан саҕалаан тэрилтэлэр үлэһиттэрэ аҕам саастаах кырдьаҕастарга тиийэ биир киһи курдук үлүмнэс үлэни кыайа-хото туталлар. Бүгүн түс үсчэгэ куулу былаанныыбыт. Онтон дьиҥнээхтии уу кэлэр түгэнигэр өссө хаһаас кууллардаахпыт. Онтуктарбытын эмиэ буоларын саҕанаттан үлэ-хамнас буолааччы. Былааннаммыт үлэ. Бөһүөлэкпит өрүс үрдүгэр турар. Ол гынан баран өрүстэн бээтиттэн буолбакка эрэ үрэхтэринэн кэннинэн киллэрэрсэ. Үрэхтэринэн ол иһин ол онон киирэр сирдэрин ол бэлэмниибит. Бу дойду айылҕатын дьонун-сэргэтин сөбүлээн олорбуттара 50 сыл буолбут Искаковтар Харбалаах сайдам сайаҕас ыала. Саха кыыһын уонна казах уолун тапталларын хоһуйан, Харбалаах ыччата быйыл саҥа айымньыны сүрэхтээтэ. Бөбөгүң оянса, ұйқыңнан тұрдым, көлемсің балауса, көктемдей құлпырдым. Харбалаах сыанатын сонун үҥкүүтэ Искаковтар тапталларыгар олоҕуран айыллыбыт. Саха кыыһа Зоя уонна казах уола Аманберли 1974 сыллаахха Алма-Ата куоракка билсибиттэр. Ыраах Казахстаҥҥа дьолун көрсөр дьылҕата таайан, Зоя талаһан туран фармацевт идэтигэр үөрэнэ тиийбит. Алма-Атаҕа элбэх буолан барбыппыт. Иһин элбэх бу этибит. Онтон бары төннөн кэлбиттэрэ. Мин соҕотоҕун хаалан хаалбытым. Мин бу казачка диэбитим саха өттө өйтөр булдум хантан ижаеттен ну Якутиядан ижебеттен онто советский время булда ди онда билсен хата кини хаахты өйдөр эде саҥарар эде еще онон билинде өйдөр сороҕун Эдэр дьон 1975 сыллаахха Алма Атааҕа уруу тэрийбиттэр, тапталларын туоһута кыыстара Большекер күн сирин көрбүт. 76 сыллаахха Саха сиригэр Харбалаахха көһөн кэлиэхтэриттэн манна олохсуйан, уолларын Иннокентийи төрөтөн, үлэлээн-хамсаан, Берли бэйэ киһитэ буолбута бэлиэр үйэ аҥара буолбут. Күн үллэбитим Оны уже саас майга уже сахалы үшөйдү билер болбут. Оны уже олоттор куттаналлар эди. Да кийбит сахалы билер бит серенин дерийлер эди. Мени сагарма мен токтаман депти. Коған хаңардыгытта бетти. Зоя Иннокентьевна балыыһаҕа Аманберлин Нагбетович СПТУ-га чох карьерыгар бэриниилээхтик үлэлээн, дьон махталын, ытыктабылын ылыан ылаллар. Оҕолор улаатан бэйэлэрэ дьиэ-уот тэринэн билигин Дьокуускайга олороллор. Ааттарын ааттатар сиэннэр ситиһиилэринэн эбээ, эһээ үөрүүтүн үрдэтэллэр. Аманберли сүрбэччэ сыл устата биир да күнү көтүппэккэ сарсыарда аайы хааман, саҥа күнү биир бастакынан уруйдуу көрсөр. Тапталлаах ийэ, аҕа, эбээлээх эһээ Зоя Иннокентьевна уонна Аманберлин Нагбетович олохторун дьоһун түһүмэхтэрин туойан, норуоттар сомоҕолоһууларын сылыгар анаммыт бэстибээлгэ Харбалаах ыччата казах үҥкүүтүн толорон, икки омук үйэлээх тапталын хардарыта ытыктабылын көрдөрдө. Бүгүн сылгылааҕы шөйдө олордубут, билин да үчүгэй олорохпут. Ондук, он сендербит көрөхпүт. Сендери сайын келелдер унда. Келелер да чуады уже. Төрөөбүт тылын кытта тэҥҥэ кинини ылыммыт саха омук норуотун тылын өрө тутар, билигин уу сахалыы сайа саҥарар, бэл сахалыы толкуйдуур буоллум диир Аманберли Искаков, Тааттаны иккис дойду оҥостон, Харбалааҕы сөбүлээн, дьол уйатын туттубут түөлбэтигэр кэргэнинээн олохторун хас биирдии күнүн үөрэ, дьоллоно көрсөллөр. Агат, гранат, янтарь, малахит, чөмчүүк онтон да атын күндү таастан айыллыбыт киэргэл симэх дьэрэлиэ тэлгэммит дьиэтигэр айар алып абылаҥа олохсуйбута сүрбэччэ сыл буолбут. Ыал ийэтэ, эбэтэ Анна Петровна сынньалаҥҥа тахсыаҕыттан сүрэҕэр илдьэ сылдьыбыт баҕа санаатын тыыннаан, бэйэтэ да эрдэттэн иистэнэр киһи ала-чуо оҕуруо кистэлэҥин таайар, арыйар уххаҥҥа ылларбыт. Үс кыыһыгар, сиэннэригэр анаан ырбаахыларыгар ханыылыы өҥү-дьүһүнү дьүөрэлээн, күндү таастартан симэх эгэлгэтин оҥорор. Уох, наһаа күн аайы туппаппын, кыһын эрэ үлэлиибин. Хайын хирастыбын, оҕуруотум, блин, уже рассадам, боре туһунаан абакайдьым. Үлэ элбэх. Уонна били оҕолор хин бир күннээҕи олбо аһылыктара, оннуктара, манныктара дьиэҕэ кэм ону маны гынар буоллаҕым дии. Оттон холобура эрдэ үлэххэ хакааска оҥорор этим да уонна холобура бу Ох, олох биирдэ да оҥорботом то диэтэххинэ ыарахан баҕайы. Материалын эҥин көрдүүрүн наһаа үөрэ. Оны ким эйиин икки сылы быһа кэтэһээдьиҕин. Кыһылга тиийэ көрдүүгүн. Түөрт сылга тиийэ көрдүүгүн. Ол капелька түөрт сылы быһа көрдөөбүтүм. Онно даҕаны бачча устука баар, аҕыс устука баар. Больше нету диэбит курдук. Кыргыттара биллэр модельер Августина Филиппова кинигэтин бэлэхтиэхтэриттэн бу айар алыпка утаппыттыы ылларан, биир айымньыны хастыы да сыл оҥорорун, матырыйаал көрдөөн төһөлүү эмэ кэми барыырын кэрэйбэккэ, чахчы харах хайгыыр, сүрэх сөбүлүүр үйэлээх үлэлэри айбыт. Дьоҕурдаах киһи иис эгэлгэ көрүҥүн баһылаабыт. Фестивальга туохха кулууптарга Кыыс Амма диэни муодалыыбыт, ону буоллаҕына биһиэхэ оннук Кыыс Амма диэн тиксибитэ. Павлова Вера Егоровна Ытык Күөл аха кини эскииһин буоллаҕына ким Туяра Константиновна Кононова диэн талааннаах баай үҥкүүһүт кыыстаахпыт. Аха ол кини буоллаҕына көрдөһөн киниэхэ кини оҥотторбут этэ. Ол эскииһин мэлэх оҥорбот буолла мэлэ дьоҥҥо. Ону буолла биһиэхэ ол Туяра Константиновна маны хатыһы оҥорун диэн биһиэхэ биэрбитэ, били иистэнэрбитин билэр буолан. Инньэ гынаммыт бу оҥорбуппут уонна бу эмиэ те материалын иҥин буларга э куораттан игин өр баҕайы иһин сордоммуппут мунна хайа туох оҕус этэ. Онтон били эскизтээх буолан барыйда үчүгэй. Кыыс Амма. Кыыс Амма аа быһыанаҕа үчүгэй баат көстөр. Күндү тааһы күлүмнэтэ оонньотор оҕуруо ойууну мындырдаан айар, саха далбар хотуна Анна Петровна кэрэни эрэ кытта эҥэрдэһэр эйгэтэ өрүү маннык сөхтөрө турдун, тапталынан айбыт айымньылара удьуортан удьуор чаҕыл күҥҥэ дьиримнии оонньоотуннар. Бу курдук Харбалаах аҕам саастаахтара көхтөөх олоҕунан олороллор. Манна Далбар эбээлэр диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ уонна Дугуйаана үҥкүүһүттэр ансаамбыллара айаллар-туталлар, нэһилиэк олоҕун бу сыллар устата сэргэхситэн кэллилэр. Надежда Кирякова салайааччылаах Далбар эбээлэр түмсүү тэриллибитэ 17 сыл буолла. Өбүгэ ииһин сөргүтэр, баһылыыр уонна тарҕатар соруктаах түмсүү билигин өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ биллэрдик айа-тута олорор. Туһааннаах дьонтон үөрүйэх иҥэринэн, бэйэ-бэйэттэн үөрэнэн, билигин иис араас көрүҥүн, ньыматын, мындырын баһылаатылар. Далбар эбээлэр таптыыр харбалаахтарыгар, үбүлүөйдээх тэрилтэлэргэ илиилэрин сылааһын иҥэрбит алгыстаах айымньыларын бэлэхтииллэр. Икки маастар үүннэ. Улуус маастардара уонна уус-уран Саха Республикатын уус-уран маастардара буоллулар уонна муниципальнай знактардаахтар. Уонна онтон грамота диэн уонна благодарственное письмо быйыл ылбыппыт туохтан правительствоттан. Нэһилиэккэ баар туох баар үлэҕэ барытыгар кыттабыт, сиэргэ-туомҥа, ыһыахха. Тириинэн көбүөр, симиир иһит иһит, кымыс кутар иһиттэри тикпиппит. Эбэлэр түбүктээх баҕайы дьиэлэригэр элбэх баа сиэннэрдээхтэр уонна сүөһүлээхтэр, астаахтар уонна кэлэн иистэнэллэрэ үчүгэй уонна эдэр ыччаттары көҕүлүүбүт. Аны иистэниэн баҕалаах дьоннору үөрэтэбит. Аҕам саастаах эбээлэри холобур оҥостон үҥкүү эйгэлээхтэр түмсэн, аҕыс сыллааҕыта Дугуйаана диэн ансаамбыл тэриммиттэр. Салайааччылара Прасковья Кирилловна 1974 сыллаахха Куль просвет хореография салаатын бүтэрэн, үлэтин Аллайыаха оройуонуттан саҕалаабыт. Эдэр сааһыттан Тааттаҕа талаһан, ол баҕа санаата туолан, Харбалаахха олохсуйбута быйыл үйэ аҥара буолбут. Бу кулуупка 18 сыл ону тэҥэ оскуолаҕа, уһуйааҥҥа, музыкальнай оскуолаҕа үлэлээн, нэһилиэнньэ бары араҥатын үҥкүүгэ уһуйда. Аан бастаан Харбалаахха үлэлии кэлбитин бу баардыы өйдүүр. Ыччаттары. Ол ити батарейкаларга туран станок оҥотторор этим. Тандю батман бөҕө, плие бөҕө уонна Москваттан туох били театральный этапыч туох партерный тапочки хакастан ылабыт оссаҕына. Ону кэтэрдэн бараммыт дьэ былыргы били туох этэй тренировочный бар этэ дихыбы. Ону тырахтары суолатта дуойардар сүөһү көрөөччүлэр отчуттар бары кэлэн ол ити батарейка тутуһан туран станоктууллар эптэ. Онтон 68-пар үлэлээн бүттүм. Онтон дьэ бу туохтары биэһоннарын ааспыт пенсия таххыбыт үөрэппит оҕолорум ийэлэрин, эбэлэрин диэбит курдук үҥкүү ансамбла тэрийдим. Маннык көхтөөх, түмсүүлээх, өрүү олох оргуйар үөһүгэр сылдьар дьон баалларын тухары ырыаҕа ылланар харбалаах тырымна суоттара өрүү сандаара туруохтара. Чахчы бу туһугар кыралыын улаханныын бары кыһаллаллар. Хас да сылтан бэттээх салалта нэһилиэнньэни түмэн, үлэни өрө тутар субуотунньуктары тэрийэн, дьон манна күө-дьаа буолар урукку сыллары эргитэр, бөһүөлэги тупсарыыга бэйэтин кылаатын киллэрэр. Ол курдук үлэ күнүн уруйдаан, Харбалаах киинигэр күргүөм үлэ өрө ньиргийэн, киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллүөх тулабыт оргуйан олорор. Урукку субуотунньуктары сөргүтэн, ол кэминээҕи сомоҕо тыыны көбүтэн, дьон харытын ньыппарынан биир көдьүүс үлэҕэ үөрүүнэн тахсар. Нэһилиэк олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа ситиһиилээхтик кыттан, эргэ мас тротуары көтүрэн, сирин-уотун ыраастыыр түһүмэҕи сүрүннүүллэр. Тимир буолар, освещениелаах буолар. Ол онно бэлэмнээммит бу эргэ тротуарбытын көтүрэ сылдьабыт. Үс слой тротуар баар. Наамнаҕа сир кута бадараан ол иһин үөһэттэн үөһэ ёшка оҥорон уура турбуттара. Бу Кэскил маҕаһыыҥҥа продукталарга хаама основной суолбут. Олорор түөлбэлэрэ сайдарын туһугар сүрэхтиин ыалдьар эдэриттэн эмэнигэр тиийэ, эр киһиттэн дьахтарыттан тутулуга суох бука бары саамай сылдьар суолларын тупсарыыга үлүмнэһэ түһүннүлэр. Эрбэммит бэрэбинэлэри, хаптаһыннары утары таһан биир сиргэ чөмөхтөөн, көрүөх бэтэрээ өртүгэр бадарааҥҥа тимирбит мас муоста онно эрэ оҥойон хаалар. Сэттэ уоннарын лаппа ааспыт доҕордуулартан аҕалара, быйыл 85-ин туолбут Баһылай Тэрээкэп эдэр сааһыттан маннык субуотунньуктарга сүрүн күүс буолар. Тэрээһиннээх үөрүү-көтүү туох да урааха гына сылдьар этибит. Үчүгэй бары эдэр ыччат былыр өтө күрэхтиигэ саһаан оҕустараллар этэ субботунньукка оскуола оҕото игин онно балаана биир дружба мин алтан кубар бэн турабын бастааммын миэбэл ылбытым миэбэл поддата оннук буолар этэ Хубуньукка тахпатаххына субун эрэ тэҕэс кутук буолар оннук этэ онно ол хасыгаттан тэрээһини үчүгэй буолар этэ ыһыы-хаһыы Ураа хаһытаһан баһа кыһыл былакаат былааҕы туппутунан аны эбиэккэ эмиэ ити бу билин эмиэ ити миин иһэр олорбут. Ол курдук эмиэ миин той аны күрэхтэһиилээх. Аҕам саастаахтар бэйэлэринэн холобур буолар ньиргиччи барбыт субуотунньук кыттыылаахтарын дьаһалта үлэһиттэрэ минньигэс аһынан хото күндүлээтилэр. Ас сыта ыраахтан тунуйан күүстээх үлэни өссө күөртээтэ. Олгуй муҥунан буспут хоргуннаах миин үлэһит дьоҥҥо күүс, сэниэ киллэрдэ. Бу курдук Харбалаах дьоно үлэни өрө тутан, күөххэ үктэнэр үтүө кэми саҥа соруктаах, сэргэх, сэһэннээх көрсөллөр.